Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Zedi le 27 Avril. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. TRNUC in konmans dernyen faz son travay ozordi avek en sesyon plenyer pour diskit sa kestyon reparasyon. Ozordi, Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, i zwenn avek senk antite gouvernman dan kad en seri sesyon ki sa komite pe fer pour verifye rapor Oditer Zeneral 2019. Lafason pour fer bann lekol primer e segonder dan pei mars konman en biznes e osi nesesite pour entegre ledikasyon prodiktivite dan lekol i bann size ki bann direkter lekol segonder pe aprofondi zot konesans lo la pandan en seminar 2 zour. Prosedir pour lagrandisman Por Victoria i kontinyen apre ki bann dimoun ki'n vin fer lof pour envestir dan sa proze in fer en vizit landrwa kot sipoze fouye pour fer sa travay. Pour bann detay aprezan, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in ozordi konmans dernyen faz son travay. Bann manm sa komisyon in zwenn en group dimoun ki pe demann reparasyon pour bann tourman ki zot in pas ladan depi 1977. En komite kree spesifikman pour tret sa size reparasyon ti prezan avek bann partisipan dan sa sesyon plenyer avek sizesyon lo en plan daksyon. Ti le 9 Septanm 2019 ki Komisyon pour Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal ti konmans ekout bann temwannyaz lo vyolasyon e labi drwa imen ki'n arive isi depi 1977. Pros 3 an apre, sa komisyon in ekout temwannyaz omwen 1200 temwen e viktim. Dezyenm faz sa komisyon in konmanse, e sa, dapre Chairman TRNUC, Gabriel McIntyre, i staz pli difisil. E sa se reparasyon, ki kalite e kantite reparasyon pour bann viktim. Se sa larezon pour sa sesyon plenyer ki'n organize ozordi e en komite ki TRNUC in kree in fer zot rekomandasyon. Dan prezantasyon bomaten, TRNUC ti dir ki si gouvernman pa konsider bann mezir reparasyon, i pou move. Nou bezwen gete ki kalite e ki kantite reparasyon i apropriye. Ler nou pe konsider sa de laspe, nou bezwen tenir serten keksoz antet. Reparasyon i bezwen an proporsyon avek gravite sa vyolasyon. Reparasyon i bezwen dapre mwayen gouvernman e i bezwen afordab e soutenab. Reparasyon i bezwen lo en nivo pour ki nenport lot gouvernman ki vini pli tar pou konnen ki si i vyol drwa imen son sitwayen, sa pou kout li ser. E sa komite lo reparasyon prezide par Barry Lane in konsider plizyer propozisyon dan laform reparasyon. E la, i ti eksplike an detay. Unlawful killing, the document is proposing 20 million plus 15,000 per month until you die. Enforced disappearance, 20 million one-time payment plus 15,000 per month. Forced exile, 10 million plus 15,000 per month for the rest of your life. Torture, 5 million plus 15,000 per month. Rape and sexual abuse, 5 million, no allowance. Kidnapping, 5 million, no allowance. Unlawful detention, the document is proposing 3 million plus 2,000 per day of your detention. Apre, i annan propozisyon lo reparasyon pour viktim labi pouvwar, bann ki pa'n ganny travay pour rezon politik, ganny pouse malapropo dan travay, viktim ki'n ganny rase zot propriyete e biznes, e lezot aksyon ki'n fer ditor en dimoun. Sa komite in osi sizer kreasyon en trust fund ki pou annan plizyer fonksyon, an kontan zer larzan donasyon pour bann viktim. E in rekomann prolonzman manda TRNUC pour ankor 3 an avek, parmi son bann manda, enplimant konklizyon prensipal TRNUC. Sa sesyon plenyer ozordi ti lokazyon pour bann viktim oubyen fanmir bann viktim labi pour poz kestyon, rod leklersisman oubyen menm fer sizesyon. Mon premye sizesyon ki mon le fer, se mon ti a voudre ki sa komite TNRUC i reste lanmenm pour kontinyen pour fer sa louvraz. Akoz i pou difisil pour lot komite vini, pour zot update zot lekor, tousala. Mwan, mon an faver sa board ki la. Selman mon sizesyon, mon dir, sa gouvernman ki la ozordi, i annan ase fardo gouvernman lepase lo son ledo ki i pa kapab trenbale. Parey li menm in dir, in zwenn en kales kase, in zwenn COVID, la in zwenn lager Ukraine. La, mon propozisyon se, sa bann byen malaki ki la deor, zot annan ase asset. Sa bann asset zot in travay, se evalye zot, ki zot lapey lafen di mwan, ki zot bann depans, bann sa, sirplis, konmans sezi en pe bann asset. Akoz kot ou pase, ou demande pour ki sa gro isi, pour ki sa gro laba, pour msye entel, se pa madanm entel. Kot in gannyen, nou pa konnen. Pour ganny larzan, se evalye konbyen letan ou'n travay dan gouvernman, ki ou lapey, e sirplis, konmans sezi. I annan serten i dir si gouvernman napa larzan pour donn sa konpansasyon, sa pour mwan, mon war li i oke. Me selman mon pe realize ki li menm li, nou Prezidan konmela, avek son minis, Msye Ferrari, ki ti'n deza dir zot sa, parey mon tann koz lo la taler, ki finalman zot ti ganny en pti konpansasyon. Be si gouvernman li napa sa larzan pour donn sa, mon sizesyon ki mon pe mete, sa bann dimoun ki'n fer martir, sa bann dimoun ki'n touye, ki'n tortiye la, mwan mon krwar se zot menm, met zot ankour, oubyen fer zot menm pey konpansasyon tou sa bann dimoun ki zot in fer martir. Sa mon sizesyon. Si mon la, i dan lakoz lanmor mon garson, Damendra Hulantin, ki ti ganny touye. Mon le remersye Madanm McIntyre avek son lekip ki'n la pandan tou sa letan, byen fatige, zot in epwize, menm zot demann repo. Me mon pou demande ki zot reste ziska tou keksoz i fini finalize. Mon pou enn parmi ki pou donn sa vot byen for. Kestyon aprezan, ki pou arive le 9 Out, ler TRNUC i prezant son rapor final avek Prezidan Larepiblik, akoz apre tou, enn fwa ki son manda i terminen, TRNUC i sipoze fermen. Sa ti en size ki Komisyon ti aborde dan sa rankont ozordi. Depite Chairman TRNUC in dir ki pour le moman napa okenn mekanism ki pou arive apre le 9 Out, me desizyon final i reste apre tou avek gouvernman. E parey nou'n vwar, lasal konferans STC ti plen pour sesyon plenyer ki TRNUC ti'n organize pour zwenn avek bann konplenan. Zot in annan sizesyon varye pour bann reparasyon ki zot swete gannyen. Mon ti ganny atake par en group solda, en lot non, ti ganny bate, konman sepa kwa. Enkrwayableman, en. Me i ti en ka tromatize. That's the case. Ki ou pe demande konman reparasyon? Bon, reparasyon, parey mon dir, mon pa telman in pour reparasyon, pour domaz and what not, but they will look at the case. Me la lo kote reparasyon, akoz mon bi sa diskisyon ozordi ki ti annan, sete pour remet nou tou bann viktim en pti pe, ganny nou en pti pe laklerte. Me gouvernman is responsible to pay the compensation and everything. They'll do whatever should be done pour ki bann viktim i ganny rekonpanse parey zot devret gannyen. Mon annan en case kont mon frer ki ti dan rebelyon, ki sipoze zot dir in shoot son lekor. Be apre ler nou investigation ki nou'n al fer, nou'n vwar pour dir pa ti shoot son lekor, ti annan dimoun ki ti vin shoot li. E ki ou pe demande konman reparasyon? Mon pe mazinen sa bann konpansasyon pour tou bann letan ki ou'n perdi, ou pa'n travay, ou'n ganny viktimize, ou konnen. e fanmir in kase, manman, tou dimoun ki'n mor, in mor, epi in en pe domaz, en pe lespri fatige, en. Mon'n vin ozordi kot Truth, mon vin koz konsernan lanmor mon frer ki ti arive le 12 Zanvye 2007, dan en fiziyad ki ti arive Port Glaud, kot son lakour. Mon rekomande ki sa trwa dimoun ki ti tap mon frer, touletrwa i ankor vivan. Bann manrmay ankor pe soufer, manrmay ankor pe grandi. Bon, mon demande avek komisyon ki en saler, en larzan i ganny tire lo zot, akoz zot ankor still dan lanplwa pour pey sa bann manrmay, akoz nou pa konnen kan ki manrmay pou kapab ganny keksoz avek gouvernman. Vi ki zot ankor pe travay, zot ankor vivan, akoz zot pe marse happy, pe viv en happy life. Mon ti pe siport sa parti ki apel SNP-UO la. Epi ler mon ti al get foutbol Saint Louis, ti annan bann gard PMU dan iniform gri, e zot ti bat mwan malapropo. Letan pe koz en pti soz, en reparasyon, pour en pti konpansasyon, mon krwar bout dimoun entitled mon vin diskit lo la. Mon'n vin la konsernan mon frer Antoine Joubert, ki ti ganny touye par nef koud bal. Me depi 82, sa letan i ti annan li 27 an. Me mon krwar ki ek letan, mon pa ekspekte li 43 an ankor, mon ekspekte, be selman nou kapab ganny en closure, en konpansasyon. Menm sa konpansasyon i pa en healing ki pou fer nou bliy sa prosesis. Mon ti annan zis 11 an, letan zot ti vin sers nou papa, ti vin rod nou papa kot nou. Apre pli tar nou tande pour dir nou papa in ganny touye. In envit nou la pour nou gete, pour nou ganny en leklersisman. Me dan en kote, i en pti pe still konfize, ki mannyer, akoz i annan en lot komite la, ki nou pa konnen kan ti zwenn, kan zot ti vin an fors, e zot pe koz lo peyman, konpansasyon, konmsi mon pa tro ganny konpran konmsi ki mannyer sa i pe marse. So, obviously, nou a ganny laklerte soon. E touzour lo sa size, sesyon plenyer TRNUC ti dirize par Komite Reparasyon ki konpri sis manm, son tyermenn i Barry Lane e vis tyermenn Régis Francourt. Sa komite in forme anba gidans TRNUC apepre en mwan pase e tou son bann manm i bann konplenan ki'n anrezistre ka avek TRNUC. E Msye Francourt in dir ki sesyon plenyer ozordi in byen ale. Personnelman, mon krwar gouvernman i annan en lobligasyon, en lobligasyon anver bann viktim. OK? Nou konnen pour dir nou dan bann moman difisil, e nou konnen pour dir gouvernman i pou dir ou napa larzan, et cetera. E sa i pa zis about larzan, ou konpran? Parey in ganny eksplike andan, i kapab annan lezot fason ki ou repar sa. I kapab ki petet ou donn en dimoun en tax break pour en serten kantite letan, i kapab ki ou reinstate en pansyon ki in perdi. I annan diferan fason fer sa. It's not just about money. Ou konpran? E nou, i pour nou responsabilite pour met sa bann dokiman ansanm e met li devan TRNUC ki antre dan zot rapor final, e finalman sa i al devan Prezidan, e Prezidan i annan en mwan apre sa pour met li devan Lasanble. Eski zot travay pou fini la, apre sa, sa ki zot in fer? Non, nou travay pa pou fini la. E mon krwar nou war dan Nasyon semenn pase, nou'n konmans rekomande ki i annan en extension to TRNUC. Now, byensir, i annan dimoun pou dir, "Wa, 3 an, nou pou al ankor ladan." Non, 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 i pou konpletman diferan. Akoz ki pou arive sa fwa si? Kan se levidans in ganny donnen li, tou dimoun in vin devan, et cetera. Me prezan, TRNUC la i file son rapor le 9 Out, mon krwar, OK? E apre i fini, i mor, napa kontinyasyon. Se sa ki nou pe rode, se i bezwen en mouvman par deryer ki kontinyen pour met presyon kot fodre e pour kontinyen si i annan bann lezot keksoz ki gouvernman i bezwen pe tande, ki ou fer avek tou zot bann levidans apre sa, OK? E what do you do? If it needs to be digitized, par egzanp, OK? Si it needs to be made public. I annan travay ki pou fer apre sa. I pa neseserman ki nou konman sa komite ki pou la, it could be other people, me selman travay i annan ankor pou fer. E sa rankont plenyer ozordi pou repete demen swar lo SBC 3. Nou war en lot size aprezan. Konsey Minis in pran desizyon pour permet sekter prive antre dan transportasyon piblik. Sa i enn bann desizyon ki Konsey Minis in pran dan zot rankont ki Prezidan in dirize ozordi. En kominike sorti State House i dir ki Konsey Minis in pran an kont bann defi sistenm transportasyon La Comella, kot SPTC i annan en monopoli lo transportasyon piblik, alor zot in diskit propozisyon pour annan en nouvo sistenm nasyonal pour amelyor transportasyon piblik. E nou pou retourn lo sa size dan nou prosen nouvel. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, in kestyonn lefikasite sistenm peyman e verifikasyon dan Departman Prizon, apre ki rapor Oditer Zeneral in idantifye en peyman 21 000 roupi ki lotorite prizon in fer san lotorizasyon Sirentandan Prizon. Sa peyman ti lo lapar en ansyen travayer prizon ki ti drwa en biznes lwe loto pour andomaz en loto. Apard ki lotorite prizon, ozordi FPAC in verifye rapor odit pour kat lezot antite, ki enkli Konsey Travayer Sosyal, Lasanble Nasyonal, Servis Lapolis e Lazans Swen Lasante. Lotorite prizon ti trwazyenm antite ki FPAC ti'n apele ozordi. Bann kestyon ti konsantre prensipalman lo en peyman ki Sirentandan Prizon ti ganny met okouran atraver rapor Oditer Zeneral, ki fer ki manm FPAC ti tre konsernen lo sistenm verifikasyon e peyman kot prizon. Ler mon pe get sa sitiasyon la, i en pti pe trakasan, si mon kapab servi sa mo. Konmsi mon pe demann mon lekor, en dimoun in lwe son loto, e prezan in kraz son loto, prezan son landrwa travay ki pe accountable, konmsi ki mannyer sa i, pour mwan pa pe, anyway. Mon kestyon ki mon anvi demann ou la, Msye St Ange, ki kantite kontrol ki ou annan lo Departman Finans konman Sirentandan Prizon? Wi, mwan ki responsab. Selman si en dokiman i pa pas devan mon latansyon. E nou konn prosedir, si en processing of payments, i devret vin kot mwan. E vi ki i pa'n vin kot mwan, savedir it's not a legal payment. Me dan sistenm in ganny fer. So, mon krwar audit in fer, in find that out, ki nou remersye oditer pour sa. In met sa dan nou latansyon. E byensir, sistenm konmela, ankor enn fwa, mon dir avek mon senior accountant, i bokou pli efikas, keksoz in ganny amelyore. Dan rapor odit pour Servis Lapolis, pli gro konsern ki ti leve ti lo larzan ki serten antite prive ouswa gouvernman i dwa lapolis pour servis escort e sekirite lo lanmer pour bann bato lwazir. Sa i bann servis ki zis lapolis i ofer. I bezwen en zefor lo zot par osi pour regard recoverability serten det. E si napa recoverability, i pou angasan ki kontinyen aparet lo rapor Oditer Zeneral. Petet eski ou'n angaz avek Minister Finans? OK. Wi, sertennman pour recover sa bann det, i la li. Nou annan bann supportive document, par egzanp, lo kwa ki nou pa pou kapab recover, par egzanp, i annan en lakonpannyen ki ler nou pe get son status, in cease operation depi 2016 li. Sa letan ki nou ti pe fer sa servis, sa bout ki'n ganny kit ayer ki pa'n peye, ler nou pe esey rod nou peyman, li in aret sa loperasyon depi sa lepok. E mon'n menm kapab ganny kontak avek enn son bann manm, board members, e li i dir li i pa dwa, e nou ankor pe gete ki mannyer nou pou abord sa size lo la. Eski i annan en travay ki pe ganny fer zisteman pour ki koleksyon lapolis, gouvernman i ganny ranmase atraver servis ki zot donnen avek sa bann lakonpannyen? E mon tann ou dir nou annan gouvernman zot pe pey byen, ou pe dir nou gouvernman i pey byen akoz ou pe per gouvernman lo sa kote, oubyen si zot pa pe peye, ou dir nou gouvernman pa pe peye, zot dwa lapolis? Nou pe fer keksoz pour kolekte sa bann det. Nou bann kominikasyon ki nou fer, nou bann email, nou set up meeting, nou diskite, sa ki pa le, sa ki dir ou i pa pe kapab vini, selman nou fer nou mye. Parey, toulekou, e pa kestyon toulekou nou parey dan sa liv, toulekou lapolis pou annan debtors, akoz toulezour nou pe fer invoice. E invoice li, any point in time ou ale ou tir en rapor, ou annan debtors. Debtors i en keksoz ki la toulezour li. OK? E la nou pe koz lo bann ki move det. Bann ki ou pe ganny difikilte pour aging, bann ki ganny difikilte pour kolekte. Premye antite ki Komite FPAC ti resevwar bomaten ti Konsey Travayer Sosyal. Sa i antite regilatwar ki asire ki bann travayer sosyal ki annan konpetans neseser pour fer sa louvraz. Kot ki annan bezwen pour fer lantrennman, sa konsey i fer sir ki zot delivre lo bann lobzektif e zot osi fer lanket dan bann ka kot i annan malpractice. 10 peyman ti ganny fer lo en lavaler total 75 107 roupi. E oditer in fer resorti ki zot pa'n zanmen vwar bann invoice orizinal. Kekfwa lo sa kote ki travay ki'n ganny fer lo sa? Mon'n fer mon analysis, mon'n regard tou tranzaksyon ki'n pase an 2017 e tou tranzaksyon ki'n pase dan 2018. Tou tranzaksyon i en tranzaksyon council, ok? Par egzanp, i annan bann bill elektrik ki'n peye, bann internet ki'n peye, ek bann rent. E letan nou ti pe vwar ki, parey mon'n dir, ki i annan serten keksoz kanmenm ou pe demande pour ganny fer, i pe sey fer, kot napa kapasite, ou bezwen rod solisyon. E sa solisyon se sa closure of the account. Me selman si FPAC i santi ki we need to do a thorough reconciliations of the two years, zis pour reasir zot, sa nou kapab regarde, ma fer sir nou ganny en pe finans, e sa i a ganny fer, me selman mon kapab donn garanti ki tou bann financial transaction ki lo statement in al bann depans council. Mon pa vwar okenn larzan manke, me selman in annan serten non-adherence to bann financial regulations. Sa mon okouran. Sekretarya Lasanble Nasyonal ti en lot antite ki ti eklersi bann manm FPAC lo de trwa pwen dan rapor Oditer Zeneral. Clerk Lasanble Nasyonal, Tanya Isaac, ti enform komite lo bann sanzman dan polisi ki fer li vin pli kler lo fason ki bidze 6.7 milyon roupi ki'n partaz avek bann manm pour travay distrik pe ganny depanse. I ti fer konnen ki sekretarya in osi sanz son polisi lo entertainment allowance, ki fer ki aprezan annan plis kontrol e plis nivo verifikasyon lo bann sonm ki manm i reklanmen. Direkter bann lekol primer e segonder piblik dan pei, enkli SALS, pe aprann ki mannyer pour fer zot lekol fonksyonn konman en biznes e osi pour entegre ledikasyon prodiktivite dan lekol. Sa atraver en seminar 2 zour ki pe fer kot Lenstiti Guy Morel an partenarya avek Departman Lanplwa e Minister Ledikasyon anba tenm Sanzman mantalite pour transformasyon pozitiv pour bann dirizan dan 21enm syek. Sa seminar i osi form parti aktivite Lasemenn Prodiktivite. Bann direkter lekol primer e segonder, anviron 40 zot an tou, sorti lo Mahé, Praslin e La Digue, pandan en sesyon travay an group, kot zot ti pe diskit legzizans bann paran an sa ki konsern ledikasyon zot zanfan, fas a sa ki bann lendistri de lot kote, zot ekspekte avek sa bann menm etidyan ki pou al fini dan lemonn travay demen. Sa ti enn bann sesyon dan kad sa formasyon 2 zour ki bann direkter lekol pe gannyen pour zot kapab zer zot lekol dan en fason pli prodiktiv e plizoumwen konman en biznes. Sa anba tenm Sanzman mantalite pour transformasyon pozitiv bann dirizan 21enm syek, dan kad en seri formasyon pour bann dirizan dan pei ki Biro Servis Piblik in demare sa semenn. Sa seminar i osi form parti aktivite Lasemenn Prodiktivite ki sa semenn, anba tenm En mantalite ek latitid pozitiv pour en Sesel prodiktiv. E atraver sa seminar, Departman Lanplwa pe osi met lanfaz lo nesesite pour entegre ledikasyon prodiktivite dan lekol pour benefis lekol, etidyan e lemonn travay. Unit Prodiktivite dan Departman Lanplwa i organizater prensipal sa seminar. Nou pou donn zot bann qualities, ki mannyer pou build zot kapasite, pou empower zot, pour zot pou vin bann 21st century leaders, ki mannyer pou improve zot management style. Zot deza pe fer, me ki bann keksoz pli valer azoute ki pou donn zot dan sa workshop pour zot go back, pou improve zot management style, pour zot fer en pti pe pli byen dan lekol, pour osi montre zot ki letan ou kot en lekol, fer lekol parey ou biznes, pour fer li ganny pli profi, pour anmenn nivo prodiktivite, parey servis i enn, ki mannyer sa lapros fer pli byen avek zanfan, kalite progranm, petet nou pe anmenn progranm inovatif ki nou kapab fer, pour nou fer nou transform nou zanfan, pour ganny sa rezilta ki nou, meyer rezilta ki nou pe rode. Bann direkter lekol i tre pozitiv anver sa linisyativ. Konman lekol, si nou pe koz konman biznes, nou ofer servis. E sa servis baze lo tou bann challenges ki annan otour nou, byensir, COVID, e tou sa ki anmennen, i fer nou reflesir en pti pe ki mannyer nou ofer sa servis pli meyer. Si ou al dan laboutik, ou aste en prodwi, i fasil, parey lecturer pe dir nou, i annan serten keksoz ki vann li menm, parey en soulye i vann li menm. Me ledikasyon i en keksoz ki i pa tanzib, i tre konplike, i konpleks, e pour ou kapab deliver en bon servis, i tre, tre difisil. E se sa ki nou bezwen fer sa refleksyon pour nou gete ki mannyer nou kapab improve, pour nou amelyor nou servis ki nou fer kot lekol. En keksoz ki mon vwar i vreman enportan, se professional development. E over the years, lo kote bann teachers, professional development, mon kapab dir pour dir in lack en kantite. Nou pa'n gannyen bokou professional, sirtou lo nivo A-level. Mon pe koz pour A-level akoz mon principal laba. Me selman mon konnen pour dir sa i mank en kantite e mon ti a kontan vwar ki at least tou staff, parey mon pe dir, zot vwar zot lekor dan plan lekol, e zot osi zot santi ki zot kapab devlop professionally. I pa ki akoz ou'n konmans konman en lecturer, ou bezwen fini 15 an, 18 an konman en lecturer. Ou kapab bouze, ou kapab monte, ou kapab menm vin part of the management team. So, i enportan pour bann staff vwar pour dir zot osi zot kapab develop as others are developing. E why not? Zot kapab osi take leadership of the school. Sa seminar pe fasilite par enstrikter Lenstiti Guy Morel, Timothée Sinon. Si i annan en sekter Sesel ki nou santi i pli defavorize when it comes to training, you know, management training, leadership training, se dan ledikasyon. E ozordi ki nou pe war, nou war bokou, bokou bann teachers ki pe ganny apwente dan bann pozisyon management, ou annan bann teachers ki'n teach for a long time, e ozordi zot pe ganny promote pour okip bann pozisyon, leadership position. Me ki nou pe vwar, se pa bokou ki pe ganny sa bagaz, sa training, sa leadership management training. E i en challenge pour zot. Ou konpran? Me ler ou resevwar sa kalite training, avan ou antre dan sa pozisyon, ouswa ler ou annan en progranm ki ler sa dimoun i pran sa pozisyon, whether pour vin en HOD, right? Ki ler ou get li parey en supervisor, ki ou pa'n ganny sa training, e ou vwar ki sa bann teachers i struggle en pti pe, right? E nou, nou le bridge sa gap. Sa seminar i kontinyen demen. Demen, le 28 Avril, i Lazournen Mondyal Sekirite dan Travay. Pour sa lokazyon, Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Franco, in anvoy en mesaz. Tenm ki'n swazir lo nivo nasyonal pour sa lazournen sa lannen i en mantalite e en latitid pozitiv pour en Sesel prodiktiv. Dan son mesaz, Minis Franco in fer resorti lenportans pour annan sekirite dan landrwa travay e en sistenm lasante ki sen e rezilyan. I dir ki sa in montre son lenportans pandan sa de dernyen lannen kot nou pe kontinyen navig dan sa pandemi COVID-19, kot nou pou bezwen annan en balans ant protez nou bann travayer lo en kote e lo lot kote asir kontinite dan sekter biznes pour bon soutenans nou lekonomi. Minis i azoute ki nou'n aprann bokou leson toudilon sa vwayaz e enn pli enportan se ki mannyer nou sekirite dan landrwa travay e sistenm lasante i ganny ranforsi ler gouvernman, anplwayer e travayer e tou lezot parti i azir ansanm, kot zot met lanfaz lo tenm ki'n swazir pour sa lannen par Lorganizasyon Mondyal pour Travay ki azir ansanm pour batir en kiltir sekirite e en lasante ki pozitiv. Minis Franco in kontinyen son mesaz an dizan ki pandan ki nou kontinyen pour nou adapte dan sa nouvo normal, nou osi bezwen prepar nou pour bann evantyalite alavenir pour kapab redwir lenpak ki bann pandemi parey kapab annan lo nivo landrwa travay. Anplwayer i devret pran letan pour evalye bann risk ki kapab arive e adopte bann plan sekirite e lasante dan landrwa travay e osi enplimant bann stratezi prevansyon e kontrol lenfeksyon par bann aksyon apropriye tel ki pratik bann travay ki an sekirite e osi an servan bann lekipman proteksyon. Landrwa travay i osi devret kapab inisye e reorganiz bann platform pour sekirite e lasante pour asir langazman e partisipasyon anplwayer e osi anplwaye pour etabli bann kanpanny sansibilizasyon pour fer lanvironnman travay pli an sekirite e pli an bonn sante pour kapab adapte avek bann nouvo laranzman akoz lemonn travay pe transformen. Minis i konklir son mesaz par dir ki nou bezwen bouz anver konstriksyon en kiltir lasante e sekirite ki dirab lo tou nivo e osi dan bann lendistri. Se pour sa rezon ki gouvernman pou kontinyen angaz tou bann parti spesifikman pour revwar bann polisi lasante e sekirite dan landrwa travay e osi bann lezislasyon pour adres bann defi ki persiste tel ki COVID-19. Sa langazman dan konstriksyon en kiltir lasante e sekirite i reste responsabilite sakenn de nou, Minis i dir, e si nou travay ansanm, nou pou rezouir landrwa travay ki pli an sekirite e pli an bonn sante. Konbyen Seselwa ki'n viktim oubyen ki pe sibi vyolans seksyel? Sa i kestyon ki lasosyasyon Iris End Rape in Seychelles pe esey reponn atraver en letid online e plis ki 200 dimoun in deza reponn. Bann manm sa lorganizasyon zisteman in fer en aktivite Sanmdi pase dan Lari Bazar pour sansibiliz piblik lo sa size ki ankor tabou. If you go on Facebook, you can get access to the link straight away. Bann mo, bann diskisyon pour kas tabou. Mwan Avril i ganny rekonnet atraver lemonn konman Sexual Assault Awareness Month, lasosyasyon Iris End Rape in Seychelles in koz lo zot lobzektif. Donn plis vizibilite lo problenm vyolans seksyel e anmenn sa nouvo topik konversasyon dan sosyete Seselwa. Sa pour koz lo problenm, en gro problenm ki nou annan Sesel ki sexual violence, ki en realite, e nou pa koz lo la ase. I en tabou, i annan silans lo la, e nou anvi koz ek dimoun, war zot persepsyon, koz lo nou kanpanny, koz i enportan koz lo la. Viktim kekfwa pa al devan akoz zot per kanmi, zot per ki dimoun pou dir lo zot, me si i war ki dimoun pe koz lo la, ki dimoun pe konpran zot soufrans, kekfwa i a vin plis devan, e kekfwa keksoz i bezwen sanze osi tou, akoz i en problenm sosyetal, i en kiltir nou annan, kiltir silans, kiltir sexual abuse, e donk mon krwar nou bezwen koz lo la plis, e fer bann keksoz pour aret. Sanmdi bomaten, manm lasosyasyon Iris ti pe koz avek piblik e fer zot aste en riban. Sa i a sipor a sa koz. Zot in fer sorti en kestyonner online pour etidye persepsyon Seselwa lo sexual harassment ouswa arselman seksyel e lo ki frekans ki sa i ariv Sesel. When you have time, you can fill in this questionnaire. You just take a photo of the QR code, 16 questions, and it's anonymous. Dernyen rapor ki ti ganny fer lo vyolans seksyel i depi 2016 e ti ganny sipervize par Biro Statistik Nasyonal. Iris i soulinyen ki san lenformasyon resan e san sif spesifik lo okenn kalite vyolans, i difisil pour annan konpreansyon konplet lo sa problenm e anmenn sanzman dan sosyete e lalwa. Bokou data, bokou lenformasyon e bann letid resan lo sa size Sesel. Nou, Iris, ki nou'n fer, nou'n kree en pti kestyonner online pour nou ganny, pour nou etidye level of awareness lo sa size e osi frekans ki sexual harassment i arive isi Sesel. Byensir, sa letid i pa kapab ganny konpare avek en letid aprofondi, avek bann metod pli syantifik, me i kapab permet nou ganny en lide lo sa sitiasyon ki pe arive isi Sesel. So, ozordi nou'n vin lo Market Street pour esey ganny manm piblik partisip dan nou kestyonner e osi vann bann pti awareness ribbons as well to show their support. Sa kestyonner pou disponib online ziska komansman Zen e i konpletman anonim. I ouver pour tou Seselwa e rezidan Sesel, fiy konman garson, aze 15 an montan. Zot kapab ganny akse avek sa kestyonner lo kont medya sosyal Iris. En sit obor zil Romainville e sa landrwa kot Coast Guard ti ete avan, i de parmi bann sit ki'n ganny idantifye pour bann travay fouye e demolisyon pour travay lagrandisman por. Apard sa bann landrwa, i osi annan kot sa vye far i ete e osi en bout obor zil Sainte Anne. Sa i swivan en vizit bomaten avek bann dimoun ki enterese dan konstriksyon proze reabilitasyon e lagrandisman por e osi bann responsab lotorite por. Tou ti konmans avek en pti rankont pour donn sa bann envestiser ki'n montre lentere e fer en lof pour sa proze en pti apersi lo sa proze li menm. Apre sa, zot ti anrout pour konmans vizit bann landrwa ki pe ganny propoze. Sa ti dirize par direkter proze, Philippa Samson. An tou, ti annan 12 envestiser ki'n montre lentere e fer en lof, me zis nef ki ti'n vini. Premye landrwa ke zot ti vizite ti Queenie Bay, i vir kot vye baz lakot. Laba, zot pou demoli sa vye baz lakot pour agrandi. E osi, vi ki i annan en pti larivyer, zot pou bezwen anpes li bouse. Dezyenm landrwa ke zot ti vizite, se la zis obor kot tanker SEYPEC i ete. Laba osi, travay fouye pou bezwen fer. Sa de landrwa i vizavi avek il Romainville. Trwazyenm landrwa, se kot vye far i ete. Laba, zot ekspekte agrandi e aprofondi sa landrwa pour bann pli gro bato kapab antre. Dapre Manmzel Samson, zot an diskisyon ek lotorite konsernen pour gete kote pour met li. Apre, i annan kot por lapes Ile du Port, kot laba osi pou annan en bout ki pou agrandi. E osi an deor lakot zil Sainte Anne, kot pou annan proze fouye. Sa bann landrwa ki'n ganny idantifye i an deor sa basen apre il Romainville. Sa proze ti'n lo komansman inisye pour 40 met an deor, me avek serten difikilte finansyer, in redwir pour vin 10 met an deor. Nou still, nou pou meet the international norms, me sa terminal operator bezwen vin pli efficient ki mannyer i servi son lespas. Me i pa pou vin en keksoz kot nou pe fer extension la, apre ankor dan, mon pa konnen, 10 an, 15 an, nou pe fer en lot extension ankor? I pa pou neseser pour nou fer sa. Menm ki nou poze parey en quay, normally ou pou replace li every 50 years. So nou bezwen look forward into the future ki nou fer sir ki nou pei pa bezwen al fer sa depans ankor. So sa extension 40 met, yes, i ti pou donn nou additional later, me selman la nou bezwen look pli anndan, you know, bann lezot areas pli anndan ki nou bezwen bouze instead of bouz an deor. Apre osi sa ti pou vin, menm si nou ti'n aksepte li konman en bout nou proze, me selman lo kote navigasyon, ler nou annan pli gran bato, i vin, nou pe constrain sa area, sa turning circle, kot i pou vire. So it's safer with what we have now. Prezan, akoz nou fer sa bann desizyon, nou bezwen kas sa kontra ki nou ti pou fer li one contract, ki nou ti pou annan dredging and quay wall pou ganny fer an menm tan, I mean, anba menm kontra. Nou deside pour nou fer sa dredging separeman. Akoz i annan tou sa bann materyo ki nou ti pou kolekte from the dredging, ki anba sa kontra pour fer konstriksyon la, nou pa ti pou konnen ki pou fer avek. So la nou'n ganny en solisyon pour nou fer en reclamation avek. Sa proze pe pas atraver en evalyasyon lanvironnman e sosyal. Sirtou ki sa kote dredging i pe ganny fer obor Marine Park, i annan bokou konsern ki bann dimoun, sirtou parey bann biznes, nou annan Club Med, nou annan bann small businesses ki operate the area, ki anmenn bann touris snorkeling and all that. Zot annan bann konsern ki mannyer zot pou ganny enpakte. So tou sa la nou bezwen konsidere. Manmzel Samson in azoute ki zot pe osi fer fas avek serten kontrent, me zot pe travay lo en fason pour kapab redwir lakantite difikilte ki zot pou rankontre alavenir ler zot pou konmans sa proze fouye. Selman nou'n prevwar ki petet nou pa pou kapab pran tou bato ki nou ti a anvi pran, parey bann bato krwazyer. Nou pa pou kapab annan en cruise season parey dan lepase nou'n annan, kot nou'n annan telman kantite bato la. So nou bezwen fer bann provizyon pour sa bann keksoz, me sa is during the design phase ki nou pou kapab ganny en pti pe plis konpran ki louvraz pou ganny fer, ki bann laranzman nou bezwen fer otour sa bann louvraz. Kot nou pe anvizaze pour fouye, i annan kot ex Coast Guard area. Sa pour lemoman i annan bann lazans ki ankor laba, me selman nou pe fer bann plan avek bann minister konsernen pour zot relocate. Akoz once nou konmans avek sa dredging, stockpile pou ganny mete lo sa area ki laba, e i pou enkonvenab pour zot travay dan sa landrwa. Sa louvraz i en gro louvraz, premyerman. So sa kontrakter i bezwen demontre ki i annan sa kapasite, i annan sa leksperyans, i annan son lekipman, i annan the financial capacity pour li kapab fer sa proze. E osi, en konponan, parey nou mansyonnen, lanvironnman, i en keksoz tre sansib. I bezwen montre nou ki'n deza fer dan lanvironnman ki sansib. I annan sa lekspertiz pour li deal avek sa bann sitiasyon spesifik ki arise ler nou pe fer dan bann small island states. Sa proze fouye i ekspekte konmanse an Zen, si tou prosedir i al dapre plan, e i pou ale pour 6 a 9 mwan. Prezidan Wavel Ramkalawan, lo lapar gouvernman e pep Seselwa, in anvoy en mesaz kondoleans pour Prezidan Kenya, Uhuru Kenyatta, pour lanmor ansyen prezidan sa pei, Emilio Stanley Mwai Kibaki, ki ti arive Zedi le 21 Avril. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in ofer son senpati profon pour fanmir e zanmi sa ansyen prezidan e pep Kenya, e ki zot a trouv konfor e lafors pandan zot moman dey. Prezidan i dir ki defen Msye Kibaki pou ganny rapel pour son long karyer politik ki'n etal pour plizyer deseni e son servis devoue pour pep Kenya. Mersi pour ki'n swiv, reste avek SBC pour larestan bann progranm, me pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bonn kontinyasyon lasware.